Assalamualaikum sanak, ini ambo berada di, apa, Ombilin. Kini berada di sekitar Jembatan Ombilin, tempat air lepas di Danau Singkarak ke Batang Ombilin. Kini warna air Batang Ombilinnya sudah berubah, yang lagi viral dibilang warna hijau. Oke, sanak ya, kita lihat ya. Ini tadi kita turun di jalan. Nah, ini sanak. Sini tempat bapak-bapak menjemur ikan bilih, ikan danau. Hati-hati tu. Alih nampak awak tu. Iyo, Pak, nampak. Kalau Pak mati tu kan nampak, Pak. Kalau ko ikan apo ko, Pak? Hah? Ikan apo ini? Iko ko istilahnyo ko turiak ko. Oh, iko dia. Ah, ko turiak tu bilih. Oh. Ah, bilih istilahnyo patang ko 100 kan. Ha. Sakilo. Kini ko lah 65 lah, agak manurun sikit. Oh, malah ndak, mode kini ko ndak, malah ndak naiaknyo? Ah? Oh, turun. Oh, turun malah? Ya. Oh. Patang ko istilahnyo 100 sakilo. Oh, ikan bilih. Kan patang ado kecek urang banyak marapuang apo. Ah, itu. Bangai itu apo, Pak? Balerang ko jatuah istilahnyo ka danau kan. Ah. Dari Gunuang Marapi. Ah. Ah, itulah kata itu. Oh. Patang ko ndak tangguang maitam lah, mak, yo, anu tu. Awaknyo mancaliak istilahnyo ngeri ya kan. Iyo, iyo, iyo. Ko Jembatan Ombilin. Kita berada di sekitar Batang Ombilin. Jadi, diperkirakan air berwarna ini karena belerang, karena belerang dari aliran sungai dari Gunung Merapi. Ada pulau sebelah. Hep. Ya. Ko sadang manjamua ikan bilih, ikan turiak, eh. Ikan turiak. Turiak. Dari ma, Diak? Oh, Padang. Yo. Bang Tung, dapek footage. Kita lagi hunting footage buat intro, guys. Welcome to Aresis. Di ma ko? Aresis. We have industries. Ni kita pindah agak ke bawah, melihat Batang Ombilin yang sedang berwarna toska. Ya. Oh, iko. Oh, masya Allah. Tabanam pulau, eh. Oh.